台風15号が去りまして去りましてっていうか沖の方を通ってただけなんですけど、昨日だいぶ、波の影響がありまして、で今日はちょっと下がっていく感じです。今日からもどんどん下がるみたいなんですけど、今からちょっとリーフのポイント入るんですけど、ここも昨日はわーってもワンハーフくらい入ってて、で今日は落ち着いて、どれぐらいなんでしょう、頭ないかなっていうぐらい数パーセントとかちょっとまだ見てないんですけど、ほんで今日は休日なのですっごいにぎわってますビーチがね、もうほぼほぼクローズではないのかもわかんないですけど、全然良くないっていうのがあって、集結してる感じですね。やっぱり割れてるところにね、15号はあんまりいいことない波質でした前何号やったかな、何号かの時にすごい14号忘れましたけどいい時あったんですけど、それ期待してたんですけど15号はもう本当に良くない、本当に良くない、もうずっとこんなんですしまあいいんですけど、で、こう下がっていく時に割とすっごい綺麗な波になることも少なからずというか多い、割と下がっていく時に良くなるの多いような記憶がありますので、今日だんだん良くなってきたらいいんですけどね、入ってるうちにって思ってますまずは乗れるかどうかそこを頑張るって話ですけど、では行ってまいります。本日もよろしくお願いいたします。Small, watch the clock ticking off the wall, but tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive. Stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. You don't think before you act. There's something really off about that. Can't you see the problem with just caring about yourself? Maybe you should try to do something for someone else. You gotta give a little, just to get a little. Gotta give a little, just to. There's something about you. You don't care about what you do. You gotta give a little, just to get a little, or you'll never find success. If you don't give a little, just to get a little, no one's gonna hold you back. You and I have different ways. I don't like how you misbehave. Even if your shadow falls over your group of friends, you don't care if you can benefit from someone else. You gotta give a little, just to get a little. You gotta give a little, just to. There's something about you. お疲れ様でございますリーフの波行ってまいりました。で今サーフィン終わってサムちゃんのお散歩タイムなんですけど、波は台風15号の波もう消え去ったんかなってもうどんどんこうちっちゃくなっていくかなって思ったんですけど、たまにやっぱりセットありましたね。まとまってセットがこう入る時間があって、基本すっごいセット感長くて、もうセット感は全然テイクオフできるような波質じゃなかったんです。なんかこうもたもたぼやもやしてて、全然こうパドルするんですけどいけなくて、でもセット入ると割と4本5本続くんでいけますね。もう1本だけセット来て、あとまたけえへんとかやったらなかなかいける人限られてくると思うんですけど、4本5本あったんでなんとか乗れたやつあるんですけど、でも1時間半おったんですけど、1時間半いた割にはもう本数めちゃめちゃ少なかったです。もっと乗りたかったですね。いい波いっぱい来てたんですけど、なんかこううまいことタイミング合わなくて置いていかれたりとかいう感じでした。でも楽しみました。もう今回の15号はあんまりこう形も私好みではなかったのであかんのかなと思ってたんですけど、最後に楽しむことができました。よかったですじゃあ、本日は以上でございます。あとはサム君遊ばせて一緒に走って帰りたいと思います。では本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。失礼いたします。さよならです。